Yung na meron naman pinapakasal na binubugbog. Tangina. Ayun si Mikmik. Hey, Mikmik! Kanina kinakain lang kita. Hello, Joy. M07, shall we? Yung nanto yung Mikmik daw nakakabuntis. Sampaling ko kaya ulo na ito. Ano naman ginawa mo naman akong tanga dito. Kung mag-BF ka man, maging titikim ka lang nakatapos iwan lang. Kung mag-BF ka, kilalanin mo muna. Ice in my veins. Hi, hot sauce. Yung inamikmik na brown daw nakakabuntis. Sira ulo ka ba? Ang ina mo. Hi, Prince. Hi, Andy. Hi, Astig, shall we? Hi, Onyx, shall we? Yung iba lalaki mag-asawa lang para may pajeng vlog mga lolo, di ba? Mga, ano yun, yung mga walang bayag, mga saltek. Hi, David. Hello. Wala ko mo ko. Mga saltek yun eh. Ay, mga bakla. Ay, naman bubugbog ka babae. Kabadingan yun. Ay, makipag ganun ka sa lalaki, bugbugan kayo, hindi yung babae binubugbog mo. Yung big na brown, baliktad naman, magulat ka, hindi mo babaw. Pero kung ano may big na brown, putang ina mo, ba't ako kukuha? Ikaw kumuha. Hi, Tattoo. Hi, Neo. Ganyan na itong RM na to. Hi, Masterpiece. Ngayon wala akong kain na, visit ka. Ay, na, pinakuha ako ang puti, kuha ka. Ba't di ikaw? Yan to. Yung pa pinakuha mong gago ka. Nanonood ka na lang, tusa mo pa kayo, salted. Hi, Jeremy. Hello. Ay, nakuha daw ako. Gago ka ba? Hi, Zoe. Shall we? Nangina mo, ikaw malala, pinakuha mo akong hayop ka. Nangina. Parang gago. Mikmik na brown para mabuntis. Hello. Hi, JR. Can I get a follow back if you don't mind, Gorgius? Aray ko, nangina sana, true. Sana, Gorgius. Palagi pag pupunta, black na lang. Hi, Rabshan. Hello. Hi, Siljan. Hi, 947. Joy Boy. Hi, Kumag. Hi, Topper. Hello, Ranel. Wala na, inaantok na ako. Wala naman akong kausap. Hi, Mysterious Man, shall we? Hello, Clay. Hello, Carl. Cheyenne. Hi, Pochi. Thank you, Clay. Thank you, Clay. Thank you, Clay. Kerchid. Hi, nobody, shall we? Oni-chan. Hi, Marjo. Gadongski. Hello, Gadong. Try nga natin pag-kimpi. Hi, Sujizo, shall we? Sujizo. Hi, goodbye. Hi, Matic, shall we? Starlight. Hello, shall we? Starlight Express. Hello, Liam. Hi, Engineer Zane. Mamaya, gupit na tong buhok ko. Hi, Issue, shall we? Mamaya, short hair na ako. Tignan nyo bukas. Dito na ulit buhok ko. Mahaba na siya eh. Kailangan ko na siyang gupitan. Hello, Hennessy. Hi, Issue, shall we? Bukas, short hair na yan. Makikita nyo short hair na yan ulit. Hello, Kay. Hi, Nong. Bukas, ganito na yan. Makikita nyo ganyan na. Thank you for tapping, Kay. Hello. Ganyan na siya. Hi, Nong. Morning. Ay, good evening na pala dyan. Hello, Gab. Hello, hello. Ito na naman siya, oh, si Ramdan. Morning. Di ba gabi na dyan? Gabi na dyan, di ba? Hello, Mickey, shall we? O, ba't di ka pa tulog? Oni-chan? Oni-chan? Ay, ay, Dusky. Lubat na gabi. Walang nagbabawal. Hindi ko kulit na ito ni Ramdan, no? Up ng apo. Pag ginawa natin to. Ano ba yun, be? Hi, Chinito, shall we? Hello. 708. Hi, Doc Je. Hi, Rapido. Ay, nung tignan mo, may papakita ako sa'yo. Alam mo to? Alam mo to?
Tanda mo pa yon? Hi, Mr. 8. Hi, Kuya Ron. Shall we? Alam mo pa yon? Naubutan mo yun. Mas matanda ka sa akin eh. Weh? Hindi. Hala. Eh, mas ano, mas ano nyo nga ata ito eh. Di ba mas ano nyo to? Never mind. Sige, never mind. Ay, mas matanda ka. Sige, sige. Okay lang. Sino ba naman ako? Lepenk. Oo na, ate. Gusto mo pa mama eh. Ma, tita. Oo na. Ikaw nga ano eh. Ikaw nga ano na eh. Daddy ko eh. Hi, Rapido, shall we? Alam ko yan, Mikmik. O, di ba? Oh. Oo, oo. Powder milk.